Bon bini na nos konferensia di prensa ekstraordinario awe meinta, 3 di ougùstùs 2020. Pa e tópiko di awe ta awe meinta, nos tin e tópiko di preis, preis di kombustibel i otro produktonan. Pa duna informashon relashoná ku esaki nos tin Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina huntu ku nos awe meinta i ku esaki mi ta pasa palabra pa Minister. Di mi parti tambe un bon dia. Bon dia miembronan di prensa, bon dia televidentenan. I awe nos ta hasi uso di e oportunidat pa duna un splikashon di e diferente kambionan den e preis di e produktonan energetiko. Nos ke sali na bisa ku nos ta lamentá en bèrdat ku nèt n'e momentonan aki den e periodo aki mester bin ku un subida di preis pasobra nos sa Kòrsou ta pasando den momentonan difísil, nos ta meimei di un krísis ekonómiko i kada subida di preis ta un subida di mas. E ta hasi doló i e ta pone e kosto di bida subi. Nos ta hopi konsiente di esei i ta p'esei nos a buska e formanan mas mion posibel pa manehá i kontrolá e preis. Pero lokual mi ke splika awe ta kiko realmente a kambia ku ta pone e subida di preis. Anto básikamente nos tin un kambio den nos kadena energétiko. Gastunan ku ántes nos no tabata tin, awor aki nos tin. Anto esei básikamente ta e efekto ku nos ta sinti. Laga nos ban eksplorá via di e pantaya e lokual a pasa. Akinanan bo por mira ku ántes ta tin entre otro Refineria Isla y nos ta cumpra pero ta cumpra na proveedornan internacional y via di Refineria Isla e productonan ta yega na Curoil y Curoil ta bende e productonan na pueblo di Corsou, gasolin, kerosin, gas y tambe via di Aqualectra awa y coriente ta bay na pueblo di Corsou. I tabata tin gastunan bará kuné i un márgen. Esei tabata promé ku 2020, promé di yanüari 2020. Ora ei tabata tin e kambio di aña i e kontrakt ku Isla a vense i nos tabata tin e siguiente situashon. Refineria Isla no ta operá mas i komo tal e gastunan pa Curoil por sigui suministrá e produktonan aki, e gastunan aki di RDK i cru a bira parti di e gastunan dje produktonan energétiko. Ke mendi dor ku despues di 1 yanüari 2020 no tabata tin operador mas p'e refineria, e gastunan ku normal ta kai p'e operador a bin kai awor aki pa Curoil i komo tal pa e produktonan energétiko. Awor pa minimalisá e impakto aki na februari 2020, lokual a hasi parti dje gastunan aki a binde e produkto i e otro parti Curoil a prefinansiá. Ke men di e parti aki di e gastunan a tuma kuater aña pa paga nan. Ke men di no a repasá tur e gastunan aki di inmediato den e produktonan. Esei a sosodé na febrüari dje aña aki. Dikon? Pasobra na yüli dje aña aki e espektativa tabata ku ku ta bin un operador. Kiko a pasa? Yüli dje aña aki e operador no a bini i nos ta haña e siguiente realidat. Ke men di e gastunan èkstra awor aki di cru ku RDK, esakinan a bira parti di e produktonan ku komunidat di Kòrsou ta paga p'e. E gastunan èkstra aki no por sigui prefinansiá nan. Dor ku no tin un bista ki dia sí lo tin un operador p'e refineria. I tampoko Curoil no por a sigui prefinansiá nan pasobra ya kaba e montante ku Curoil a prefinansiá a bira un montante hopi hopi grandi, nos ta papia di un sifra di mas o ménos 60 miyon. Ke mende el a bira prohibitif, manera nan ta bisa, pa Curoil sigui prefinansiá. Ta nifiká e gastunan èkstra aki tambe ta wòrdu reflehá den e diferente produktonan. Básikamente ta esaki a sosodé. Ke mende promé ku un un 2020, ora ta tin un operador ainda dje refineria, sierto gastunan pa por suministrá e diferente produktonan aki tabata kai pa e operador i no tabata wòrdu reflehá den e preis. Despues ku no tabata tin operador mas per 1 1 2020, e gastunan aki a bira parti di e gastunan total di Curoil. Anto esei por parte a bira reflehá den e preis di e produktonan final. I dor ku per yüli 2020 no tin un bista ki dia a bin ta bin un operador, e gastunan total awor aki ta forma parti di e diferente produktonan. Anto awor aki si nos ban wak spesífikamente kiko esaki ta nifiká, esaki ta nifiká pa kuriente, si ántes promedio e preis di kuriente per kilowatùr tabata 0.55, el a bira 0.58, el a subi ku 4.5%. Ke men di pa kuriente esei ta nifiká si ántes, por ehèmpel, bo tabata paga 100 florin pa luna, awor e keda bira 104.5 florin pa luna. Awa, ku tabata 10.1 florin per kubiko meter, a bira 10.4, un subida di 2.9%, ban bisa 3%. Ke men di si ántes bo tabata paga 100 florin pa luna pa awa, ku e subida aki el a bira 103. Asina nos por interpretá e subida di awa i kuriente. I si nos ban na otro produktonan, mesun kos, akinan bo ta mira kiko e preis tabata pa mogas i kuantu el a subi. Ban bisa pa mogas e preis a subi ku mas o ménos 5%, pa gas oil e preis a subi 7% i pa gas den bòternan chikitu esei sí a subi bastante, 16.6%, i pa gas den bòternan grandi mesun kos, 16.6%. Esaki ta e subidanan a konsekuensia di e gastunan èkstra ku ántes no tabata tin, pero dor ku no tin un operador den e refineria awor sí tin, e gastunan aki a wòrdu reflehá den e diferente produktonan energétiko. Nos a papia awor di awa ku kuriente i akinanan nos tin e sifrasnan di mogas, gasoil, LPG di nos produktonan. Mi kier a keda mi kier a keda te aki i atraves di preguntanan sigui duna kualke aklarashon ku por tin. Rekapitulando, manera nos ta bisa, nos kadena energétiko a kambia. Dia ta tin un operador p'e refineria, esei ta aña pasá. E tipo di gastunan aki tabata kai p'e refineria, nan no tabata wòrdu reflehá den e produktonan ku nos ta usa na Kòrsou, pasobra nos tabata un parti chikitu di henter un operashon grandi. Despues di 1 yanüari 2020, dor ku no tin operador mas, e gastunan aki ta wòrdu reflehá awor aki den nos produktonan lokal. Nos a kuminsá na no reflehá nan total, nos a kuminsá ku laga nan wòrdu reflehá por parte i den un lapso di tempu di 4 aña lo paga nan, pasobra tabata premirá ku den yüli lo tin un operador pa e refineria. Yüli a yega, no tin operador pa e refineria. I komo tal e gastunan total awor aki ta wòrdu reflehá den e preisnan di nos produktonan energétiko. Mi kere keda te aki i habri oportunidat pa pregunta. Danki, señor Martina. Awe mèrdia, señor Martina ta keda asesorá pa señor Edwin Bogert, ku ta hefe di maneho na Bureau Telecomunicatie pa ku e asuntunan hurídiko. Pa nos bai over na e promé pregunta, nos ta pasa palabra pa señora Germon de Lima, representante di Televishon Direct. Un felis Felis merdia pa tur hende. Minister, mi a skucha minister ku hopi atenshon. Na promé lugá, pa mi ta konbin ta Minister di Desaroyo Ekonómiko ta bin duna informashon aki kaminda henter e parti energétiko no ta kai bou di Minister di Algemene Zaken, esta Minister President, òf e kos a kambia awor aki? Bon, e parti energétiko netamente ta kai bou di Minister di Desaroyo Ekonómiko. I ta e Minister di Desaroyo Ekonómiko al final ta firma tambe e besluit pa subida di prijsnan. Ke men di pa lokual ta trata e asuntu energétikonan aki ta kai ègt bou di e Minister di Desaroyo Ekonómiko, lokual ta kai bou di e Minister President ta e portefeuille di e refineria. Ok, Minister ba splika un ke otro, anto mi pregunta ta, te kuantu pueblo di Kòrsou tin ku bai keda karga ku mal maneho i kosnan robes ku a tuma lugá en kuanto pa e situashon atrobe di refineria, pa haña operador a keda sin haña esaki, Curoil ku su falta kisas di likides i tur e situashon finansiero i tambe por ta inefisiensia ku ta tumando lugá den gobernashon pa ku e maneho energétiko ku kada bes di nobo tin ku bin papia over di un rekargo, un sèn ku keda sin kobra ka kobra, na mei tambe bin bisa ku no ta bai kambia e tarifanan di gasolin ni kombustibel òf algu asina ei, nos tin ku keda karg'é. Te kuantu? Nos tin ku bai yega un kaminda ku op gegeven moment nos tin ku bai paga sinku florin pa un liter di gasolin, tres florin pa un liter di gasolin. Te na unda pueblo tin ku bai sigui karga ku mal maneho ku ta tuma lugá den henter e proseso pasobra bo ta pensa ku Bureau Telecomunicatie en Post tin ku wak efisiensia tambe den e situashon, e tin ku regulá. Pero si ta gobièrnu tòg a lo largu ta bin pone e preis, pasobra bini ku rekargo ta gobièrnu a partisipá esei, lastu ta minister president a partisipá ku no ta bai kambia e preis, Ora kiko ta e ròl tampoko di Bureau Telecomunicatie en Post pa regulá pasobra e tin ku wak e komunidat tambe. Te kuantu nos tin mester keda karga pa asina yuda yuda e situashon pasobra no a haña ken, pasobra no a haña operador, pasobra tur e kosnan ei. Te kuantu nos tin ku keda karga ku e situashon aki? Bon, laga mi kuminsá na bisa ta bo opinion ku ta mal maneho, no nesesariamente mi ta karga e opinion ei, lokual tin ta un realidat. Antes dia ta tin un operador p'e refineria bo tabata tin un sinergia. E refineria tabata produci utilidad ke men di aire comprumi, curiente, awa pa dies mil i un producto. Anto gas tabata un producto chikitu p'e. Anto e gastonan ei tabata casi nada. Dor cu no tin operador mas n'e momentonan aki, E gastunan ei mester reflehá nan un kaminda. Anto al final bo tin ke laga nan ser reflehá den e produktonan ku bo ta bende. Ke mende esaki ta un práktika masha masha normal i lokual bo por purba hasi ta wanta e situashon i prefinansiá, pero esei tambe tin su límite i komo tal lokual ta wòrdu presentá aki ta un realidat ku nos ta den. E realidat ta ku n'e momentunan aki no tin operador. E realidat ta tanten ku no tin operador, bo no tin e sinergia ku e gastunan aki por kai otro kaminda. Lokual gobièrnu ta hasi si, ta kon nos por krea un kadena energétiko independiente dje refineria. Pasobra esei ta e solushon struktural. Anto riba esei ya kaba nos a inisiá un proseso Kaminda e produkshon di e planta di gas lo bai awor aki ser konstruí independiente dje refineria. Ántes nos tabata tin un planta di gas, dor ku tabata tin un refineria nos por a produsié barata. Pero dor ku nos no sa ki dia tin un operador, ya kaba. Nos a inisiá e proseso pa bin un planta independiente dje refineria i esei ta hasi ku bo kadena energétiko ta bira muchu mas independiente ku òf sin refineria i ku esei e efisiensianan ku bo por ku bo por hinka den bo bo kadena energétiko. Tambe ta asina ku no ta sin mas ta kue un preis subié. BTP ta hasi análisisnan profundo, nan ta usa ekspertonan riba e terenonan aki pa analisá inefisiensia. Si tin prosesonan den e kompanianan inefisiente, esei ta bin pa risiko dje empresa mes. Inefisiensia no ta kosnan ku mag di wòrdu tradusí den e tarifa. Anto esnan ku ta analisá i chèk riba esei ta BTP. Ke men di na momento ku gobièrnu tuma un desishon ta pasobra ta tin un análisis fundamental asi, a chèk tur e diferente preisnan i BTP a duna un advis. Ke men di mi ta bolbe ripití e kambio aki ta un kambio di bo kadena energétiko ku ántes por a usa un sinergia dje refineria, pero n'e momentonan aki tanten ku no tin operador, no por hasi uso di dje i komo tal e gastunan e a ser reflehá den e produktonan. Mi tin un pregunta aklaratorio. Minister a duna di konosé ku bo no ta kompartí e opinion ku ta mal maneho, ok, pero a gasta un kantidat di sèn pa purba yega na un operador nobo, papia di miyones, i bo no a yega na dje. E ainda nos un tinea, tabatin asuntu di PDVSA ku tabata kere keda asta un aña mas. Den e kaso aki no a aseptá PDVSA pasobra tabata konfia den Clash ku lo a bini. Kiko e ora ei si e ta? E no tabata mal maneho, e no tabata mal kalkulá, kiko si e tabata e ora ei? Esei ta realidat di kualke proseso kompliká di negoshashon. Ora bo start un proseso di negosiashon no ta pa definishon den e promé tiru bo ta yega na un kontrakt. Esei ta un kos masha masha normal. Bai wak diferente kaso ora bo hasi kasonan di di mergers and acquisition i kompra i benta di kompanianan no semper bo ta sali ta eksitoso den e promé tanda. Hopi bia bo tin ku bai un di dos tanda, un di tres tanda. Ke men di, p'esei ami ta bisa, si abo ta yam'é mal maneho mi ta respetá esei, pero ami ta yam'é realidat di bida ku bo bai negoshá i bo no yega na un kontrakt, ta nifiká bo ta start un proseso nobo i wak si den di dos tanda sí bo por yega na un kontrakt eksitoso. Danki señora. Nos ta pasa palabra pa meneer Dick Draaier di Persbureau Curaçao. Bon dia. Bon dia. Ja, het gaat hier om de eerste, om de, om de tweede nieuwe heffing op brandstoffen. Sorry. Het gaat alweer om de tweede heffing, zeker belasting die wordt geïntegreerd in de benzineprijs, zo heb ik begrepen. Nou zijn heffingen en belastingen onderworpen aan het feit dat ze op basis van de staatsregeling een wettelijke grondslag moeten hebben. Welke wettelijke grondslag heeft u hiervoor? De wettelijke grondslag? De wettelijke grondslag is dat er een prijzenverordening bestaat en dat geeft de wettelijke grondslag hoe de prijzen worden gereguleerd. En BPD, de heer Erwin de Zeer, dus die kan daar ook op antwoorden. Jazeker. Het klopt dat als je belastingen of heffingen via brandstofprijzen of welke prijs dan ook in rekening wilt brengen, dat je daarvoor een wet nodig hebt. Alleen we hebben het hier niet over een heffing of een belasting. We hebben het hier over distributiekosten die onderdeel zijn van de exploitatie van ons brandstoffennetwerk. En evenals alle andere kosten neem je die prijzen, althans die kostenonderdelen mee bij het bepalen van de maximumprijs die we hier iedere maand vaststellen. Dus het is geen belasting die wordt geheven en vervolgens in de landskas verdwijnt. Nee, dit is ter dekking van de kosten die de distributeurs maken om te zorgen dat we op het eiland onze brandstofvoorziening kunnen voortzetten. Net als de kosten van het Curoil-personeel, de gebouwen die ze hebben, de distributiefaciliteiten die ze hebben. Ook die vormen onderdeel van de, in de prijsopbouw zien jullie als de Curoil-marge terug. In feite is dit ook een marge die nodig is om de distributie voor te kunnen zetten. Maar omdat het een hele specifieke is, Vanwege de situatie die ontstaan is sinds 1 januari van dit jaar, hebben we die gemeend te separeren in de opbouw, zodat het ook duidelijk blijft welke kostencomponenten waarvoor bedoeld zijn. De prijzenverordening, u heeft in de aanhef van de prijsverordeningswet, ik heb hem hier even opgeschreven, daar staat in overweging genomen hebbende dat het zowel ter bestrijding van oplopende inflatie als ter uitvoering van het inkomensbeleid, als mede tot het treffen van andere maatregelen ter bestrijding van zich voordoende ongewenste verschijnselen van conjuncturele en structurele aard wenselijk is de mogelijkheid te openen en regels te stellen op het gebied van de prijzen van goederen en diensten. Want dan heb je het over ingrijpen in de markt om de prijzen van handelaren aan banden te stellen of van producenten aan banden te stellen. Ik zie niet in hoe deze prijsverordening uw ingreep nu rechtvaardigt. Dat is heel eenvoudig, want als u kijkt naar het artikel in de wet die dit regelt, dat daarin wordt gesteld dat de minister, voorheen was het bestuurscollege, want het is nog een hele oude landsverordening, juist, 1961. 61, ja, Juist. Inderdaad. En Nummer daarin 170. staat dat de minister in het belang van de gemeenschap maximum- en minimumprijzen kan stellen aan goederen of producten. Dat is wat er in dat artikel 2 is opgenomen. En dat is wat er hier in feite gebeurt. En de brandstofvoorziening, maar ook elektriciteits- en drinkwatervoorziening worden gezien als voorzieningen ten behoeve van het algemeen belang. En worden vanuit diengronden al, ik denk al 30, 40 jaar op basis van deze prijzenverordening gereguleerd. In de zin van maximumprijzen. Dus het kan zijn, de distributeurs mogen lagere prijzen hanteren dan die zijn vastgesteld. Dat gebeurt in de praktijk overigens niet. Maar deze verordening geeft de bevoegdheid aan de minister om die maximumprijzen vast te stellen. En nogmaals, ik wil echt duidelijk maken dat het hier niet om een belasting gaat. Het is echt niet aan de orde. Er gaat geen geld extra dan de OB, die er 2 keer inzet, hè, op de retail- en de groothandelsprijzen. En de importbelasting, die overigens op 0 zijn gesteld. Er gaat niet meer dan die belastingen richting de staatskas. Al deze componenten zijn uitsluitend bedoeld ter dekking van de kosten van de distributeurs. En u bent vrij om daar bij BTPNU zelf componenten in toe te voegen? De prijsopbouw doet er niet zoveel toe. Want als een prijsopbouw van een brandstofproduct ziet er heel anders uit dan die van elektriciteit. En ziet er heel anders uit dan die van het basismandje voor de supermarkten. Dus in die zin, deze prijzenverordening is heel algemeen. Maar je moet uiteraard wel per product of per dienst kijken van hoe zijn die prijzen opgebouwd. Voor brandstoffen geldt dat je begint met een aankoopprijs. Daar voeg je aan toe een groothandelsmarge enzovoort enzovoort. Dus het is niet een kwestie van componenten toevoegen. We zouden ook kunnen zeggen, we gooien alles onder de Curoil-marge, want het gaat immers gewoon om kosten. Maar ten behoeve van de transparantie menen wij dat het beter is om dat duidelijk te maken. We hebben daarom ook de waarborgingscomponenten nu 1A en 1B genoemd. Waarom? Omdat het gaat om dezelfde kosten. Het betreft de kosten die we nu extra moeten maken als Curaçao, vanwege de infrastructuur op het raffinaderijterrein. De 1A had betrekking op het eerste halfjaar van 2020. Wij hebben als BTP, en dan haak ik ook nog eventjes in op de vraag van mevrouw zojuist. Vorig jaar waren wij al met Curoil en RDK in overleg over deze kwestie. Omdat we natuurlijk zagen aankomen dat per 1 januari niet er direct een nieuwe operator voor de raffinaderij actief zou zijn. En toen keken we aan tegen een kostenpost van 151 miljoen gulden per jaar extra. Dus ter vergelijking ongeveer 75 miljoen per half jaar. Uiteindelijk is dat na veel vragen stellen gereduceerd naar 60 miljoen. En voor het tweede halfjaar is dat nog wat verder ingekrompen naar 51 miljoen. Het zijn nog steeds gigantische bedragen, maar wij stellen kritische vragen aan die partijen om te zorgen dat we die kosten zo laag mogelijk houden, maar het wel, de, wel de infrastructuur op een veilige manier geëxploiteerd kan worden. Want u moet zich realiseren dat je om de infrastructuur daar te gebruiken, dat je brandweer nodig hebt, dat je beveiliging nodig hebt. Al dat soort zaken moeten dus in place blijven, zolang we we hier gebruik van maken. We moeten toe naar een meer optimale situatie en hopelijk vinden we nog snel een nieuwe operator. Maar we moeten toe naar een meer optimale situatie waarbij we de wijze waarop we dit nu doen op een andere manier gaan inkleden. Maar daarvoor is wel een stukje separate infrastructuur nodig. En dat zal gebouwd moeten gaan worden. Dus daar kijken wij naar. Daar blijven we ook kritische vragen over stellen. Maar we hebben dus gezorgd dat die kostenbegroting al aanzienlijk omlaag ging door het stellen van kritische vragen. En voor het eerste halfjaar, het eerste voorstel wat ons bereikte, ging ook niet uit van spreiding op een hele lange termijn. Daarvoor hebben wij ook gedrukt om richting die partijen, druk uitgeoefend om te zorgen dat ze keken naar financiering om dit te spreiden op de langere termijn. Juist om te zorgen dat de gemeenschap dit nog steeds kan dragen. Ik bedoel, wij zijn er primair ten behoeve van de gemeenschap. En om te zorgen dat we de voorzieningen betaalbaar houden. Maar tegelijkertijd moeten we ons realiseren dat we de toegang tot deze voorzieningen moeten waarborgen. Dus we moeten een brandstofvoorziening hebben. We moeten elektriciteitsvoorziening hebben. En daar zit helaas vanwege deze realiteit nu een ander prijskaartje aan. En dat drukt zwaar op de gemeenschap. En dat realiseren wij ons heel goed. Maar we moeten die toegang behouden. Want zonder deze voorzieningen hebben we een ander probleem op Curaçao. Laatste puntje, laatste puntje. Laatste punt. Laatste puntje. En Want, laat echt hem eerst uitpraten en daarna Oh, nee. reageren. Laat hem eerst uitpraten en daarna reageren, alsjeblieft. Sigur no. Heeft u in uw besluit, want Gerrit Schotte heeft het 5 jaar geleden of 6 jaar geleden ook geprobeerd met een 5% heffing. En toen heeft SOAB daarop geadviseerd dat het een brandstofheffing niet mogelijk is binnen de wet van de prijs, van de prijsverordening. Maar u oordeelt dat dus op dit moment anders dan SOAB in 2012? Nee, want dat sluit exact aan bij wat ik u net probeerde uit te leggen. Toen was er sprake van een heffing die naar de landskas zou gaan en waar bepaalde zaken van gefinancierd zouden worden. Dan heb je het over een heffing of een belasting waaraan een landsverordening ten grondslag dient te liggen. Nu hebben we het niet over een heffing of een belasting die in de landskas komt. Ik legde u net uit, het is ongeveer 51 miljoen voor het komende half jaar waar we tegenaan kijken. Dat zijn uitsluitend kosten die door Curoil en RDK gemaakt worden. En dienen dus ter dekking daarvan. Er gaat geen cent daarvan naar het land. Dank je. Nos ta pasa palabra pa señora Sharifa Bashir di Telekòrsou. Dank u, felis merdia. Mi pregunta pa minister Martina. Awor ku a introdusí, pues, extra komponente. Minister tambe a splika, operador no a logra yega, nos no a keda kla ku esei. Tin indikashon kon largu e komponente aki lo keda den e kombustibel? Dentro di tarifanan? E komponente aki lo keda te ora tin un operador nobo pa refineria. Anto ora tin un operador nobo pa refineria, naturalmente bo ta bai negoshá pa yega na mesun situashon di antes, kaminda e gastunan aki ta kai na moda di bisa den e entero parti operashonal di e operador. Ok, ke por lo pronto. Por lo pronto, tantu ku no tin operador, e gastunan aki ku e refineria ta hasi ta spesífikamente pa garantisá e produktonan di Curoil. Ke men tantu ku no tin operador, e gastunan aki ta keda. Ok. Mirando ku di mes teniendo kuenta ku COVID, tambe eksigensianan pa e tranchenan anterior tambe ku a hasi for di Hulanda, minister, promé minister tambe otro ministernan a indiká ku a traha un plan pa un periodo mas largu, un maneho pa kon nos tambe atendé komo Kòrsou. Teniendo kuenta ku e desaroyo aki, so, minister a bin ku diferente porsentahe, na kasi 5% gasolin, 7% diesel, CBS siman pasá a saka un komunikado, inflashon kaba ta 2,5%, prijs ku tur eseinan. Teniendo kuenta ku e desaroyo aki nobo, si ke men di mes forsa di kompra lo ba lo ta mas pió, ke men lo ta hopi mas ku 2,5%, ku esaki lo bai ba. A tene kuenta òf adaptá un maneho pa awor ku realidat nobo pasobra di mes bo ta haña tambe ku den supermerkado, pero tambe otro negoshinan tur kos lo bai subi di prijs, teniendo kuenta ku e oumento di porsentahenan aki. Si, a tene kuenta ku tur e aspektonan aki i p'esei den mi salida m'a bisa ku nos ta lamentá inmensamente ku mester subi e tarifanan. Ke mende si tabata por lo nos no kier a hasié pasobra e tin tur e efektonan negativo ku bo a splika. Pero di otro un banda nos mester garantisá e suministro si. Dus mester garantisá ku tin sufisiente gasolin, gasoil i LPG gas. Ke mendi anto si e gastunan ei bo no por aloká nan un kaminda, anto rei bo no por sigui garantisá e suministro. I t'esei ta lokual nos a splika, pa e promé seis lunanan Curoil por a prefinansiá, di tal forma ku bo no ta pasa 100% dje gastunan, pero bo ta pasa nan den 4 aña tempu. Pero Curoil a yega un punto kaminda el a prefinansiá 60 mion kaba, ta sifranan grandi. I el a yega un punto ku e no por sigui prefinansiá. Ke men e pregunta ta bira ken si tin ku kubri e gastunan. Anto rei e práktika di regulashon ta bisa bo si mi ta traha gastunan pa mi por suministrá un produkto, anto rei e konsumidó final mester kubri e gastunan ei i esei ta e resultado ku e preis a subi. Ok, pero teniendo en cuenta ku e desaroyo ei, gobièrnu adaptá su maneho pa e próksimo tempu, mirando e realidat, pasobra awor ku intenshon ta pa no sali for di COVID, ainda a entregá 20%, ambtenaar 12,5, aki ei ta papiando di adaptá impuesto e porsentahe di OB, ta papiando di diferente puntonan ku por tin influensia ku ainda bai ta ba e koopkracht di ta papia di kisas e fondo di solidaridat atrobe. Anto mi pregunta ta si kisas a revisá e maneho awor aki pa e desaroyo aki. Sigur, sigur, den sentido ku lokual nos mester ta desaroyo ekonómiko, ke men di hopi hopi mas aktividat ekonómiko, di tal forma ku mas kupo di trabou ta wòrdu kreá, e trabounan ku tin ta haña pagonan mas mion, di tal forma ku koopkracht ta sigui subi. Ke men di si, a tene kuenta ku esei, anto dor di desaroyá e ekonomia, desaroyá e ekonomia di un forma akselerá, bo por aliviá e situashon ei un tiki. Pero nos realidat ta, si, ku nos ta pasando den un krísis, nos fronteranan no ta kompletamente habrí ainda, es mas, ku Sint Maarten e frontera a sera, ke men di nos ta pasando den un momentonan sumamente difísil i ku e subida aki ta hasta empeorá e situashon. E realidat ei si un realidat ku nos ta den, ku nos tin ku biba kuné i kaminda gobièrnu ta hasi tur lo den su posibilidatnan pa stimulá ekonomia, pa stimulá kreashon di kupo di trabou, pa stimulá pa e si, si, lokual señor a splika awor, pa stimulá e kompanianan di gobièrnu pa nan ta mas efisiente, evitá desperdisio, ke men tur aktividatnan aki ta hasiendo. Danki, señora Bashir. Nos ta pasa palabra pa señora Melitza Hayer, di 786. Señor Minister, ku e subida aki, na momento ku a pidi tranchenan di fiansa, tabatin un pida ku Curoil tambe bisa ku tin mester di sèn, anto mi ta kere ta hustamente pa e motibu aki. Ku e subida aki significa ora ku Curoil ta covered, anto e no mester di ningun inyekshon finansiero? A lo menos no pa e parti di prefinansiamentu. Pasobra en berdat, den e fiansa, ku en berdat tabatin un komponente di prefinansiamentu den, esei no a wòrdu otorgá i manera e prijsopbouw ta awor aki, no tin prefinansiamentu aden mas. Tin e prefinansiamentu di yanüari te ku yüli, pero te ku si, te ku yüli, pero di ougùstùs bai dilanti, Curoil no ta prefinansiando mas e gastunan di utilidat. Minister bisa pa e parti prefinansiamentu si no, pakiko si Curoil lo mester di un fiansa e ora? Bon, Curoil huntu ku RDK na e momentonan aki ta hasiendo e estudionan nesesario pa bin ku un planta di LPG. Anto, naturalmente, ora bo bin un planta nobo asina, lo bo mester buska finansiamentu p'esei. Un di nos problemanan ta ku e proseso pa produsí LPG gas ta un proseso na e momentonan aki hopi inefisiente. Laga mi purba splika. E antes e refineria tabata produsí LPG, anto Curoil ta dis kumpra e LPG. Pero dor ku e refineria no ta operá mas, Curoil mes tin ke hasi e operashon ei. Ke men di Curoil mester kumpra awor ki e gas, e LPG. E LPG ei ta bin den un forma friu, hopi hopi friu e ta bini. Anto pa e gas friu ei por pone den bòter i distribuí, mester kent'é atrobe. Pa kent'é, bo mester laga e planta di bou traha. Bo mester produsí kuriente, bo tin ku kumpra e fuel, bo mester produsí aire kompromí. Anto normalmente bou ta produsí e kosnan pa henter un refineria. Pero awor ku bo tin ku pone henter un planta grandi asina pa un planta chikitu asina di LPG. Hopi inefisiente i kostoso. Pero ta e realidat awe si. Anto p'esei e solushon struktural ta ku RDK i Curoil mester bai inbertí den un planta di LPG ku ta funshoná lòs di e refineria, independiente di e refineria riba su kurpa efisiente. Anto p'esei Curoil futuramente lo mester bai buska finansiamentu huntu ku RDK. Si. Den minister ta indiká ku nos ta den situashon e ta un krisis bèrdat. Ku tur e oumentonan aki loke por sosodé ta ku bo forsa di kompra ta baha. Den kaso no ku uso di gasolin baha nos lo ta den e kombersashon aki atrobe ku nos lo mester hisa pa kubri e gastunan pasobra mi ta imaginá mi ke e loke tin prosesá awor aki Komo oumento ta basá riba un kantidat di gasolin ku un averahe ku ta usa. Anto si nos kai bou dje averahe ei, e trobe preis lo ta lo subi? Sí. Sí, mi ta kere nos lo no kai den situashon ei. E situashon ei bo ta kai den dje solamente ora bo tin kosnan hopi hopi agresivo manera un lockdown. Ya, ora bo tin un lockdown auto no tin mag di kore, avion no tin mag di bula, eur bo ta mira un bahada drástiko den bo uso di gasolin, awa ku kuriente. Pero bou di sirkunstansianan normal e por baha, e por baha un tiki. Wak, den ekonomia nan ta nan ta yama e kos ei inelastisiteit. Ke mente ku otro palabra, maske kon malu kos ta, autonan ta keda kore tòg. Maske kon malu kos ta, Uso di e awe ku koriente ta ta sigui tòg. Ke mende nos no ta kere ku e situashon lo presentá ku e benta ta asina abou ku bo mester bin ku un rekargo p'esei. Danki. Mi ta pasa palabra pa meneer Darwin Borschot di Radio Mas. Korekto. Felis dia. Bon siman. Minister, mi ta sinta akinan un poko desapuntá. Tur nos sabionan ku nos tin, nos ta den un situashon aktualmente. Mi ta kere tin krisis ku nos por kai den dje, pero tin kos ku ta parse manera kreá. Minister por atmití awe ku si nos lo a keda ku PDVSA operando e refineria aki, bayendo bèk na e pregunta ku mi kolega Jormon a hasi, ku nos lo por a evitá e situashon ku nos ta aktualmente den dje? Si minister tabata e minister ku a tuma e desishon ei, kiko lo tabata minister su desishon? Minister tambe lo a opta pa Evitá PDVSA di sigui operá un aña mas pa nos evitá loke nos ta enfrentando aktualmente? Bo sa, amo siña den bida nunka no wak patras anto kiko lo ba disidí e tempunan ei, pasobra gewoon bo no sa. Ke men di si nos lo a keda ku PDVSA nos no sa si en bèrdat PDVSA lo a sigui paga, nos no sa. Ke mende tin hopi kos ku nos no sa. Ke mende e ta hopi difísil pa ami bisa awor aki si den pasado nos lo hasi tal, anto rei awe lo tabata otro mion òf diferente. Ke mende mi diskulpa p'esei. E tempunan ei a tuma un desishon, anto rei ke desishon ei bo tin ki sigui padilanti. Kualke desishon ku bo tuma tin su risikonan. Ke men di si a tuma e desishon pa PDVSA e tempunan ei lo ta tin risikonan, anto nos no sa den praktika kon e risikonan aki lo resulta. Mi di dos pregunta ta e ora ei Minister a enkargá RDK kaba ku e instrukshon òf métodonan lo bay sigui mesun manera pa buska otro operadó? Sigur sigur, e no ta kai bou mi portfolio, pero komo ban bisa komo parti di Konseho di Minister nos a bisa un par di kos. Si Clash no por duna klaridat, 30 di yüni ban stòp e asuntu di Clash. Ora a alarg'é te 15 di yüli aña klaridat, Clash no por a duna garantia di un operador konvinsente, a stòp e akuerdo ku Clash i al mismo tiempo a bisa tambe ta start un proseso nobo pa buska partnersnan nobo. Anto esei ta konsistí di partnersnan ku a mustra interes den e proseso ku di bia pasá, plus Partnersnan nobo ku a mustra interes awor aki. Ke mendi ta un proseso nobo ta bai start i nos lo vigilá e proseso ei djaserka, keda kanda ku e proseso ei djaserka pa garantisá mas rápido posibel un operador ku sí tin e kompromiso, sí tin e kapital nesesario i sí tin e strategia pa garantisá kontinuidat dje refineria. Un declaratorio, Minister ta contento cu señor Delanoy e manera cu e ta bin ta proceder y buscando un partner nobo? Ta contento cu su forma? Bon, no ta na ami pa evalua señor Delanoy. E unico cos cu mi por bisa ta señor Delanoy ta forma parti di un team, anto e team ei ta PMO. Señor Delanoy por ta e portavoz, pero ta henter un team a funshoná. Anto e tim aki kada bes ku tabata tin desishonnan fundamental a bin bèk Konseho di Minister i a informá kiko e problema ta i a diskutí kua ta e desishonnan ku mester tuma pa sigui padilanti. Ta p'esei, lokual mi a kontestá awor ei tambe, si e proseso a kana anto bo no a yega na un operador den e Den e, ban bisa, den e fase di negoshashon aki, ami lo no ke yam'é mes ora mal maneho, pasobra nos a komprondé e sekuensia di e kosnan ku a sosodé. I komo tal, mi kier a lag'é te aki ora ei. Danki, señor Borgschot. Nos a pasa palabra pa señora Germon. Pa e parti aki mi ke pidi pa Trueno ta mas kòrtiku i konsiso i direkto. Sí, minister, pa ami, minister ta minister di desaroyo ekonómiko. Mi ta kere minister ta Mi ta kere hopi optimista mas ku nos tur kinan mi ta imaginá. Pasobra komo Minister di Desaroyo Ekonómiko a pesar ku bo ta bisa ku gasolin ta inelastis, pasobra hende ta keda kumpra gasolin, pero ora momento ku gasolin subi, tur otro kos tambe ta subi. Pasobra a subi gasolin, a subi gas, diesel, ku ta eigenlik bo ta usa pa transporte, bo ta usa pa ora e lugarnan ku ta hasi konstrukshon, Tur otro kos ta bai subi. E restaurant tambe ta subi, pasobra gas a subi, esun ta bende su kuminda, tur eseinan. Komo ta bai hasi esei? Kon realístiko bo ta ku no, nos ke bai krese ekonomia, pero bo ke bai boost ekonomia, nos tin ku bai sali for di covid. Kon nos ta hasi sali esaki si bo ta dal nos ke esaki awor aki? Bon, danki Dios den bida tin hende Menos optimista i hende mas optimista. I hende realístiko. Mi ta spera ku mi ta den e grupo ku ta realístiko i optimista tambe. Mas sali bisa ku nos ta lamentá ku mester a subi e preisnan. Mas sali bisa esei i mi ta kompletamente di akuerdo ku bo, ora bo subi preis di bo produktonan energétiko, Mediante gasolin e ta trigger tur sorto otro kos i bo kosto di bida ta bira mas karu. Laga nos ta realista. Realidat ta i nos a mustra bo kadena energetiko a kambia, a bin un komponente di gastu ku antes no ta tin. Ke mendi nos mester deal ku e realidat ei mas mion posibel. Anto Esei mi ta proklamando. Ke mende e ta un realidat, si nos por a invit'é, nos lo a invit'é. Es mas, e promé seis lunanan nos a invit'é parsialmente, pasobra no ta tur e gastunan a ser reflehá den e tarifanan. Pero bayendo dilanti awor ki tante no tin operador, nos no por, e úniko kos ku a keda awor ki ta reflehá e gastunan ei den e produktonan i al mesmo tiempo traha hopi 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 duru pa stimulá nos ekonomia, pa rekobrá nos ekonomia i bon esei ta e diferente planesnan ku nos a bin ta presentá, por ehèmpel mi negoshi, stimulá entrepreneurship, siman pasá tabata tin henter un presentashon e terenonan rondó di e rondó di e refineria kon sigui desaroyá esakinan. Otro siman mi ta wòrdu invitá dor di Chata kaminda lo mi presentá. spesífikamente pa e sektor turístiko, kua ta tur e diferente planesnan ku tin awor aki, kua ta e diferente desaroyonan ku ta siguiendo awor aki. Ke mende pa lokual ta trata desaroyo ekonómiko, hopi hopi kos ta kanando, lo nos duna presentashonnan spesífiko riba esaki. Un kos si, e rapides ku bo por kibra un ekonomia, bo no por konstruí un ekonomia. Mende e ekonomia aki a ser kibrá den apenas dos pa tres luna dor di e lockdown. Den sifras, nos GDP, ku ta e sifra ku bo ta splika kon grandi bo ekonomia ta, a baha ku 20%. 20%. Anto tur e planesnan ku nos ta ehekutando no por rekonstruí bo ekonomia den dos pa tres luna. Dus nos mester tin e realismo ei tambe, pero a lo menos al mismo tiempo optimismo ku nos sigui pusha e diferente inisiativanan ku nos tin, nos lo rekobrá nos ekonomia atrabes di tempu i den esaki hopi hopi importante e fronteranan ku mester habri pa nos tin mas pa nos pa nos por amplia nos ekonomia mas. Laga mi duna un ehèmpel hopi hopi konkreto ku tur hende por mira. Wak nos diferente jettisnan, bo ta mira nan yen barku turista awor aki. Ta un desaroyo ekonómiko nobo ku no ta tin ántes. Barkunan na e momentunan aki e cruise shipnan ta buska kaminda keda, kaminda almasená i Kòrsou a promové su mes komo un di e sitionan ei i Kòrsou ta eksitoso na e momentunan aki brindando e servisio den e normal nobo aki i asina nos ta sigui ku diferente otro inisiativa. Danki minister. Meneer Draaier tin un pregunta? Ja, een vraagje voor mij, een weetvraagje. De prijs van brandstof voor toen P.D. Visser nog de raffinaderij exploiteerde. Zat daar een goedkopere component in? Hadden wij, kregen wij korting van de Isla? Nou, nog beter, het werd niet eens in rekening gebracht. Wat in rekening gebracht? Nou, laten we het weer uitleggen. Om de producten, ja, gas oil, gas, et cetera, ter beschikking te stellen, hebben we delen van de infrastructuur van de raffinaderij nodig. We hebben de tanks nodig, de voorraden nodig, utilities nodig. Enkel en alleen voor de producten voor Curaçao. En die kosten komen nu 100% ten laste van Curaçao. Toen vroeger de raffinaderij opereerde, deed je dat niet voor die enkele producten voor Curaçao, wat minder is dan 5% van het totaal, maar deed je dat voor een veel groter geheel. Dus die kosten waren verwaarloosbaar klein in het geheel wat ten laste van Curaçao zou komen. Dus Curaçao maakte gebruik van een stuk synergie van de raffinaderij. Dat is weggevallen. Curaçao heeft nooit, laten we zeggen, de prijs op de wereldhandelsmarkt betaald voor ruwe olie, voor geraffineerde nee, olie. Nee. Het heeft de prijs op de wereldhandel betaald, maar het heeft niet hoeven te betalen voor delen van de lokale opslag en distributie. Daar die Lokaal. kost, ja, precies. Die kosten waren verwaarloosbaar klein in het geheel en dat heeft de operator nooit in rekening gebracht. En ze zijn nu niet verwaarloosbaar klein? Nee, ze zijn nu heel groot. Ze zijn nu om en nabij 8 tot 10 miljoen per maand. Waarom waren ze toen verwaar-, Omdat PDVSA die kosten voor zijn rekening nam? Ja, en ook omdat de raffinaderij in die tijd veel meer producten maakte. Met andere woorden, je houdt nu een hele booscentrale levend voor een beetje stoom wat je moet leveren voor een L P G-plant. Maar vroeger leverde de raffinaderij stoom voor 10.001 andere processen. Nu maar voor één proces. Dus is de keten zoals het nu is inefficiënt. En dat is de inefficiency als gevolg van het feit dat de raffinaderij niet draait. Ja, ik probeer het te begrijpen, maar, Nee, ik begrijp wat u zegt. Daar gaat het om. Misschien Erwin dan uitleggen, ja. Even een tussenvraag stellen dan, want ik begrijp wel wat u zegt. Maar Gelukkig maar. is het kopen van brandstof op de wereldhandelsmarkt, even los van wat hier op Isla-terrein gebeurde, dan geen beter alternatief? Of mis ik dan een deel van het verhaal? Het wordt gekocht op de wereldhandelsmarkt. Maar voordat het hier is, moet het ergens opgeslagen worden. Ik zal u een voorbeeld geven, misschien wordt dit heel duidelijk. Vroeger kon Curoil op weekbasis haar producten afnemen bij de raffinaderij. En ze deed dat op een postpaid basis. Raffinaderij leverde en Curaçao betaalde. Curoil betaalde. Nu moet Curoil op de wereldmarkt grote batches kopen voor 2 of 3 maanden. Zij moet die ergens opslaan. Dat deed PDVSA vroeger of Refineria Isla. Maar nu moet Curoil dat doen. Dus moet zij daar een tank, heeft zij daar tanken voor nodig, pijpleidingen voor nodig, mensen die het inspecteren, onderhoud, verzekeringen. Het zijn allemaal kosten die nu specifiek ten laste komen van Curoil. En die kosten had je vroeger niet, want je nam gewoon af, want de raffinaderij was niet alleen ten dienste van Curoil, maar ten dienste van een veel groter geheel. Ik hoop dat het nu duidelijk is. Ja. En dat zijn precies de kosten die wij dus noemen de infrastructurele kosten, die er vroeger niet waren voor de producten voor Curaçao, maar sinds dat de raffinaderij geen operator heeft, wel ten laste komen van de producten van Curaçao. Ja? Misschien wil Erwin nog wat. Nou ja, ik denk dat het u het heel helder uitlegt. Misschien nog een kleine aanvulling. Op het moment dat je een brandstof aankoopt, dan betaal je over het algemeen een prijsnotering. Hè. Daar wordt de prijs op gebaseerd, internationaal. Wij kijken hier vooral naar Platts, een internationale prijsnotering. En daarbovenop komt altijd een bepaalde marge. En dat is iets wat je afspreekt als distributeur in onderhandeling met je leverancier. En in het verleden was PDVSA leverancier van Curoil en daar was ook sprake van een marge. En daar zaten die kosten wel in. Maar vanwege de schaalgrootte, exact wat de minister net uitlegt, was dat verwaarloosbaar op het grote geheel. Maar nu moeten we die infrastructuur alleen voor dat kleine stukje inzetten. En dat maakt het zo ongelooflijk duur. Bedankt. Nos ta pasa palabra pa Sharifa Bashir. Un pregunta? Si, pa minister, mi tin un pregunta. Mirando ku loke minister a kontestá awor ku mientras tanto ku no tin operador nobo e komponente ta keda den tarifanan. Awor ku di mes manera RDK a anunsiá PMO ku tambe sigui ku e proseso di buska operador. Un punto ku hopi biaha tin diskushon ku ora tin un posibel operador ku ta papiando kuné ku ta duna eksklusividat. Esei tambe konta òf gabinete tambe laga esaki tambe mesun manera ku e parti di eksklusividat, so mirando ku di mes e tarifa ta keda subi mientras tanto ku no tin un operador nobo, ku kisas kombersashon ku mas pareu ta verkort e tempu. Si, loke ta pasa ta ku bo tin diferente interesadonan ta pone nan bid, nan oferta i di nan bo tin ku skohe. Hopi bia bo ta skohe tres, ku nan bo ta bai den un kombersashon muchu mas profundo. Pero al final bo ta ya bo ta skohe uno ku eksklusividat, pasobra esun ku bo skohe tambe tin ku bai hasi un invershon, pe bai hasi un asina yamá due diligence. Ke men e tin ku huur un ekipo, pe bai riba e refineria, bai check, etc. etc. Ke men di, na momento ku bo bai den negoshashonnan serio, bo ta yabo ta skohe uno eksklusivo, pasobra esei e proseso ta rekerí. Un interesado no ta bai hasi gastu i invershon, tanten ku e no sa ku te a sali esun preferensial. Ta numa ora e ta preferensial, e ta eksigí eksklusividat, pa e tambe hasi su invershon pa yega na un negoshashon final. Pero eri, mirando ku e posibel operador tin un eksigensia, kiko nos eksigensia ta? Paso nos ke manera awor aki ku clash, nos bai ku eksigensia, anto al fin al kabo, toch e por a duna garantia, so pa hopi tempu. Bon, esei ta e riesgo di kada negoshashon. Un negoshashon, bo ta hasi due diligence, bo ta analisá e kompania, bo ta analisá henter su kuríkulo, bo ta analisá su sifranan finansiero, bo ta check si e tin e kapital nesesario na banko. Tur kos ei bo ta hasi. Ora bo ta drenta den un proseso di negoshashon. No pa definishon e ta logra. Esei ta forma parti di kualke proseso. No pa definishon e ta logra den promé instante. Anto rei, bo ta disidí di sali for otro, kisas bo ta keda ku hasta claim, anto bo ta sigui e proseso ku otronan. Ke men di, laga mi bisa asina aki, e proseso ku ta bai kontinuá awor aki, no pa definishon lo e ta un proseso eksitoso. Naturalmente, bo ta hasi tur loke ta den bo alkanse i bo ta purba saka tur e riesgonan mas tantu ku posibel pa yega na un éksito. Pero nos mester Tene na kuenta sí ku no semper ora bo kana un proseso promé bia òf e di dos bia e ta eksitoso. Kisas ta di tres bia òf di kuater bia. Un laatste pregunta mas. Sorry. Sí, minister a anuncia hoy cu e intencion ta di mes pa desaroyo economico, pa nos haya mas cupo di trabao que asina. Pero mientras ta trahando riba esey, e gabinete a palabra of wak ki con por alivia comunidad mirando cu e gastonan aki substancial, por ehempel di gasolin. Tin un caminda cu ta busca un manera pa alivia mientras tanto ta warda pasobra por ehempel minister di finansa duna di conoce ya ta bay cobra impuestonan un manera un tiki mas agresivo ke men di tin un manera cu ta bay alivia personanan tanten cu ta warda pa e economia desaroya pasobra si no segun mi e ta keda un neerwaartse spiral. Lo mi ta ser hopi honesto ku bo, mi no sa ki tipo di alivio bo ta pensa riba dje eori. Ya, mi tampoco sa, pero e diferente impuestonan por ehempel ku ta kobra hende of mi no sa, pero di mes e e ultimo tempu e e trahador a entrega 20% of ta bai entrega djes dos. Souiso prijsnan a subi ultimo lunanan caba y awor aki esaki ta biña cerca cu ta pone cu e prijsnan tambe ta bay subi extra atrobe ke men e presion pa e ciudadano ta bira mas y mas financiero y ya realidad tambe ta cu hopi hende no tambe no ta paga impuesto of compania anto esey tambe ta bay cobra mas agresivo ke men di diripiente ta hay un avalancha di cosnan ke tin cu paga, dus p'esey mi sa con ta alivia of ami no sa. Dus esey ta mi pregunta, ta paso mi sa mi ta puntra. Ok, anto nos a caba bisa awor ey nos mester ta realistico tambe, lo nos tuma den consideracion pa wak con por alivia, n'e momentonan aki tampoco lo mi no por splica bo con por alivia, pasobra alivio ta den sea den belasting bo ta alivia of sea den Kosnan ku na modo di bista bo mester a paga, anto bo ta haña un término mas largu. E realidat na e momentonan aki ta ku mi no ta kere ku bo mester tin un espektativa ku ta bai tin rebaho di belasting eseinan en ta kuadra ku e realidat. Nos a kabi splika e realidat di e preisnan di e preisnan di e produktonan energétiko, lokual si por sosodé. Si akaso e prijs di krudo baha riba merkado internashonal, e bahada ei si djawoki en adelanto lo bo mira reflehá den den bo prijsnan dje produkto. Esei por ta algun dje kosnan ku lo bo por sinti. Pero por lo demas, n'e momentonan aki ami lo no por Bisa bo kosnan di alivio, pero e ta un bon pregunta ku nos ta bai analisá si natural. Bashir, mi ta pasa palabra pa señora Melitza Ayer. Sí, señor minister, bo a splika riba e asuntu di bou pa operá henter e ineficiencia. Anto, djis pa aklará, loke nos ta paga awor aki den e prijs ku ta. E subida ka bini pa paga gastu, nos tin ku kubri esei awor aki no, e inefisiensia ei. Anto na momentu ku e planta bini, esei lo nifiká ku e komponente ei lo baha den e loke nos a subi awor aki. Naturalmente e pregunta ta, kon liye e planta ei lo bini? Sí. Na e momentunan aki nos ta poniendo hopi preshon riba Curol i RDK Y e grupo di trabou ta instalá kaba, nan ta hasiendo e pre-engineering kon e planta mester bin ku tur e spesifikashonnan pa despues bin un bidding proses pa selektá. Nos ta spera ku dentro di un lapso di tempu di un aña i mei, sigur no mas ku dos aña, bo tin un planta asin'ei kompletamente operashonal. Anto ei e komponente ei lo por baha atrobe den bo tarifa. Kita anto den kaso ku na aki dos aña ku bo ta tin e planta e kla anto bo tin operador pa e refineria, kita hasi kuné ta e lo sigui hus'é na banda kon òf e lo bira parti di e refineria? Lokual e desishon e desishon fundamental ku nos a tuma Ta ku den e kaso ke nos ta papia di e produkto gas, suministro di gas mester bira independiente si tin un refineria si òf no. Ke men di manera nos tin e planta, ora e planta ei lo sigui tra independiente ke refineria ta ei si òf no. E desishon fundamental ei nos a tuma. I riba e kurso ei nos ta sigui. Danki. Nos ta pasa palabra pa meneer Borgschot. Mi ta un tiki bruá aki, anto mi ke un klarashon. 2009 nos ta tin un situashon di low sulfur diesel ku e situashon riba merkado ku Curoil a kuminsá import'é pasobra na Kòrsou nos no por a atendé ku e parti aki di produkshon. Kon bin despues di diesun aña awor aki ta bini ku un supuesto belasting òf un sobrekargo pa cover up òf garantisá suministrashon? Kiko por ta mi ta komprondiendo robes? Minister por splika mi pidi? Sí, mi ta kere ta dos kos kompletamente distinto for otro. Low sulfur diesel tin di haber ku e kalidat dje produkto. Esei ta un kos riba su kurpa, lokual nos a splika awe ta den bo kadena energetiko, ke men di e stapnan ku bo tin ki kana pa al final Curoil por suministra e produkto, e stapnan ei a kambia. Anto lokual a kambia ta ku si antes e refineria tabata usa stoom, awa, koriente, aire komprimí pa diferente otro proseso, e tabata usa esei tambe pa e proseso di LPG. Pero dor ku e refineria no ta produsí nada mas, tur e gastunan ku bo tin ki tene na konsiderashon ta bin pa e produkto LPG awor aki. Anto esei ta hasi e ya, e proseso karu, pero no solamente LPG, pero tambe pa Curoil garantisá produktonan manera gasoil ku gasolin. Antes, manera mi ta bisa, e ta kumpra nan kada siman serka e refineria, pero awor aki e tin ki e mes mester kumpra nan riba e merkado internashonal, anto pone nan den e tankinan. Ki men di e gasto di almasenahe ku antes no tabata wòrdu reflehá, awe sí ta wòrdu reflehá den e gastunan di nos produktonan energétiko. I esei ta lòs di e kalidat di e produkto di low sulfur. Mi ta analisando mi telefon awor aki di hende ta sigui e transmishon. Mi haña un pregunta awor aki mesora i mi ta kere ke ta bálido pa minister duna un kontesta na e komunidat. Ta tur situashon ku presentá improvisto nos tin ku bai pueblo bèk, e ta bisando aki presentá na pueblo i pueblo tin ku komprondé ku tin ku bai den su saku pa cover up e gastunan? Kiko mi splika e komunidat aki? No tur situashon improvisto, pasobra si ta un situashon improvisto, por ehèmpel di mal maneho òf di, sí, den e kaso aki di mal maneho, no ta kosnan ku lo wòrdu reflehá den e preis. P'esei BTP t'ei pa hasi e estudio i análisisnan ei. Manera mi a bisa awor ei, inefisiensia ku por a wòrdu evitá, inefisiensia por ehèmpel di di maneho, no ta kosnan ku mester bai den e preis pa e pueblo paga. Pero aki nos no ta papiando di inefisiensia di maneho, nos ta papia di bo kadena energétiko a konosé un kambio. Ya, anto anto e kambio ei ta ku antes bo tabata tin un operador ku ta operá e refineria, anto ku esei diferente gastu no tabata ser reflehá i awe no tin operador i e gastunan ei a bini awor aki pa ser reflehá den e produkto. E promé seis luna den e aña aki a kontené esei mas tantu ku ku ta posibel dor ku Curoil a prefinansiá esei. Pasobra ta tin espektativa pa bin un operador. E situashon ei no t'ei mas i komo tal awe e gastunan ku bo ta traha pa por garantisá e suministro, e gastunan ei ta bin bèk den e produkto. Anto señor Erwin di BTP a splika esei awor ei tambe. Danki minister. Nos a yega na final di e parti di pregunta, pero nos ultimo ultimo pregunta Shermon, kortiku, direkto, konsiso. Minister, ok bo, minister splika esakinan, awor ami, mi ta kere komo pueblo, ami anto ke sa ki garantia tin ku awor si nos ta bai un operador, pasobra ami tambe ku mi ke traha mi presupuesto den mi saku, Bo ta drenta den mi saku aworaki, no mi ke sa te ki dia bo ta keda drenta den mi saku. Anto ki garantia bo tin ku mi ta haña un operador? Pasobra kòrda, minister a bisa promé bia, di dos bia bo por hasi fout, pero ta tin guandong, ta tin motiva, ta tin clash i bo ta tin PDVSA para i banda. Dus ta tin un par di bia tòg ku mi a duna bo e konfiansa ku bo ta yega na dje, bo no a yega. Ki garantia mi tin ku aworaki si bo ta bai haña e? Anto ki dia bo ta haña e pa kaba? Bon, den bida mi no sa ku bo por duna garantia, bo sa. Mi sa ku bo por duna garantia. Ke men bo ta hasi mi un pregunta ku lo mi no por duna bo un garantia. Lokual mi por hasi si ta duna bo un kontesta ku nos lo hasi tur ku lokual ta den nos alkanse pa logra operador. I nos ta bisa ku nos ta kere ku e refineria tin un balor stratégiko. I nos ta kere ku tin interesadonan pa pa operá e refineria. Pero un garantia ta un palabra hopi grandi, pasobra nos a mira hopi refineria rondó di nos ku te awe nan no haña operador. Trinidad ta un, Aruba ta un. Ke men di pa bo puntra mi un garantia, esei mi no por duna bo, lokual mi por duna bo si ta ku mi ta konvensí ku e refineria tin un balor agregá stratégiko. Mi ta konvensí, konsiderando ku Venezuela tin e reserva di mas grandi di petroli, hopi petroli a ser deskubrí na Surinam, hopi petroli a ser deskubrí na Guyana, mi ta kere ku e refineria na Kòrsou tin un balor stratégiko, geográfiko bon i e oportunidat ei nos tin ki maksimalis'é, nos tin ki saka Tur lokual ta nos posibel for di dje i e sei nos lo traha riba dje pasobra nos ta pará pa e eskoho pa garantisá kontinuidat dje refineria. Danki Minister. Nos a sera e parti di pregunta akinan, pero prome ku mi sera e konferensha di prensa ekstraordinario aki, mi ke pasa palabra pa Minister pa su ultimo palabranan relashoná ku e topiko preis di kombustibel i otro produktonan. Danki. Bon, masha masha danki pa e presensia. Mi ta spera atrabes di esaki nos por a komuniká ku pueblo di Kòrsou kiko ta pasando ku e preisnan di nos produktonan energétiko. Manera nos a bisa e kadena energétiko a kambia. Gastunan ku ántes tabata kai pa e operador dje refineria dor ku e ta forma parti di un totalidat hopi mas grandi, awe Dor ku no tin operador ta kai solamente pa Curoil, esei a provoká un gastu mensal di ocho punto tantu mion, entre ocho pa dies mion. E gastu aki e promé seis luna di e aña aki a purba mitig'é mas tantu ku ta posibel. Lo a pag'é bèk den un lapso di tempu di kuater aña. Curoil a prefinansiá, pero dor ku n'e momentunan aki no tin Un bista ki dia ta bin un operador i Cural no por sigui prefinanciá, ta p'esei e gastunan aki bo ta mira nan bèk awor aki den e subida di e diferente produktonan. Nos ta lamentá ku mester a subi e preisnan aki pasobra nos ta konsiente di e krísis ku nos ta den i kada subida ta hasi doló, kada subida ta traha kontraproduktivo pa desaroyo ekonómiko. Ta p'esei nos ta bisa ta un realidat, realidat amargo i laga nos purba biba ku e realidat aki. Ta trahando riba un solushon struktural pa spesífikamente e LPG plant traha riba su kurpa independiente di e refineria. Al mismo tiempo ta trahando riba un operador pa por tin e energia bek manera antes y como tal nos lo sigui como gobierno pone presion riba e companianan Curoil y Aqualectra pa nan ta mas eficiente posibel. Nos lo sigui duna presion y direccion riba BTP pa analisa e companianan aki y garantisa ineficiencia y percura pa ineficiencia waste no drenta den e tarifanan. Como tal lo mi pidi pueblo di Corsou wanta duro, e ta ferfelu, nos ta compronde, e ta un realidad cu nos tin ki biba cune y laga nos sigui padilanti di un forma mas mion posibel bao di e circumstancianan menos ya menos ideal cu nos tin den momentonan aki. Sin embargo nos mester sigui positivo, tin perspectiva, ban sigui traha riba esey y di duna di nos parti pa e pais por progresa. Masha masha danki. Danki Minister, danki na prensa presente, danki na pueblo di Kòrsou ku a sintonisá nos. Nos ta yama boso danki pa e atenshon i tambe mi ke rekordá boso ku e presentashon ku Minister a tene tambe pronto lo ta riba wèpsait di gobièrnu. Sigui nos via di nos planta plantanan nashonal di bo preferensha. Bo por tambe sigui nos via di Kanal Info 84 òf e wèpsait di gobièrnu. I tambe nos paginanan social di Facebook, Instagram i YouTube i tambe via di plataforma di UTS i Flow. Alabes nos ke rekordá boso ku boso por inskribí òf suskribí na e plataforma di WhatsApp di 564 0440, kaminda nos por sigui interkambiá ku bo. Mi ta yama boso danki pa atenshon i pasa un felis tardi.